Tanggai 20 Juli thon 1997, jipeutamong lam member UMPO Beuet Malém Mahmud. Tiep-tiep thon bayeue keu member UMPO. UMPO nyan na kheueh perkumpulan, UMPO, United Nation Progress Organization. Arti jih, United Nation Progress Organization. Jumlah jih 42 boh negara, yaitu perkumpulan nanggroe-nanggroe mutah cirit lam donya. Tiep-tiep buleuen peugah rapat. Inan membuka-buka aib bangsa droe. Masalah pelanggaran HAM, masalah diskriminasi, masalah ketidakadilan. Nyan peugah inan, kon bah merdeka. Nyan ASNF. Oh, thon 2012 diteken MoU tanggal 15 bulan 8 thon 2005 di Helsinki, ditôb UNPO. Ngalé. Nah, oh, nyan thon 2012, didaftar keulai Beuet Yusuf Daud ngon Arif Fadilah CS. Tukang peugah haba jih Asnawi Ali, bèk rekam. Tukang peugah haba jih Asnawi Ali nyang awak Pasé. Simpang Unimal. UMPO na? Hah? Agak gue UMPO nyoe dia. Nah, oh, nyan dipeugét lom TAM, Beuet Gurée Raman. Nyang yue peugét Arif Fadilah. Nyang ACC Jakarta, Beuet Doktor Husaini Hasan, MP GAM. Ka, oh, nyan dipeugét lé Malek Mahmud lom ngon Muzakir Manaf. Thon 2012, les MoU deungon organisasi jih TRA. TRA. Iboh keu ureueng tuha Teungku Leman Jeunieb ataupun Teungku Leman Puntong Pha. Koordinator lapangan bagian tentara si Alwi awak Jeunieb. Tukang peugah haba Jakarta Zulkifli bin Haji nyang Sumbeng dan Muradi MA nyang meungon ngon BIN. Sama dengan peta milisi. Jih cit. Oh, jih cit, eh? Ha. Untuk tandingan, untuk peuselamat KPA. Peugahlah les MoU. MoU turunan jih KPA, PA. Les MoU turunan jih TRA. Ya. Udah oke ya, udah oke, udah habis. Mana habis, teman? Udah apa yang nak tahu? Sekali AM, tetap AM. A, asyhadu an la ilah, M, Muhammadur Rasulullah. Nah, ini anggota masyarakat Aceh masing-masing. Aceh masing-masing, ya? Aceh merdeka nyang keuneuk perang. Aceh masing-masing keu rakyat. Allah Muhammad keu ureueng beuet. Nyang teunya AM. Oh, bendera AM apa? Hidup Aceh merdeka. Bendera AM dak umulieng juga. Yang penting nanggroe na. Hidup Aceh merdeka. Tiongkok. Hidup Aceh merdeka. Ada umulieng je? Ha? Ada umulieng. Ada ong geusong je keu bendera nanggroe penting bendera beuna. Keupeue bendera jai lagèe na nanggroe tetap di nanggroe gob lam Ha, ma lagu Aceh? Lagu apa lagu Aceh? Eh, lagu Aceh, ha? Apa lagu? Lagu nasional. Ha? Hana meucéh lagu, hana jak keu lagu apa bendera. Apa cit? Nyanyian nyan, lagu nyan, nyan turunan dari syaitan iblis laknatillah. Kali apa? Ureueng Islam hana geubri meunyanyi-nyanyi sukaria. Kali apa?